What's happening? What's happening? Si no, si, o oh, sí. O oh, sí, teóricamente. Bueno, espérate, que esto va acá. Y vea yo qué pasa aquí. Esa gente en el chat está animada. Qué giro de chat llevamos, que aquí esto ni está abierto, ni capullo. Aquí no hay ni Christopher. Well, well, well. Yeah. Oh, oh, oh. Aquí estamos, sábado por la mañana. No me he ido a, ir a la biblioteca, pero como ahora los aforos bibliotequiles están recortados, pues me han dado por culo. Yo decía, joder, ¿quién coño va a petar la biblioteca sábado por la mañana? Solo en el barrio del Carmen, familia. Ahí creedme que las bibliotecas triunfan fuertemente. Así que nada, he vuelto al hogar y he dicho, ¿qué hacemos? Retransmissions. Pero estoy ahí un poco que tenía un par de ideas, pero la verdad es que tampoco sé muy bien por dónde tirar. Entonces la cosa consistía en o bien le daba rollo escuchar novedades, que es una cosa muy pensada para viernes, sábado. Bien, otra cosa que tenía en mente para YouTube, para hacer con YouTube, o pinchar, simplemente. Entonces, ¿qué pasa? Es que al final, fíjate, esto es que si no me lo tomo como un trabajo 100%, no puedo sacar pringa. Es decir, si no tengo unos horarios más o menos fijos, si no tengo unos contenidos más o menos fijos, ¿a dónde vamos? Ese es el point, familia. Thank you.
Así que ahora mismo, honestamente, es que no sé ni qué me apetece hacer. Yo lo que quería era irme a leer. Pero en mi puta calle el tema de la lectura está delicado porque suele ser un jari. Así que bueno, vamos a empezar por escuchar aquí alguna novedad, tío. Con Ali Akbar Khan de fondo. Puede ser. Es más, es que vamos para allá. So when Columbus got here, he got off the boat and he said to the first people he saw, "Who are you?" And the first people he saw said, "We're human beings." They say the world keep turning, California's burning. Who reignited the thirst for knowledge over the learning? Oh, wise and powerful black scholar holding a sermon. The gods is proud of you with your sworn face in a turban. Columbus said, "Oh, Indians." The return of the prodigal sire, accountable for making remarks remarkable. I hear some artists withdrew and I was responsible. A vessel partial for sending that holy gospel through. Columbus is every descendant of the tribe of Europe that came. This is a mentality that came, the Columbus mentality, we name it. But then about discovery, this is, you know, it's like almost like this is when the virus got here. We go to war with peaceful solutions impossible. A mountain is not to be confused with an obstacle. Anyway, Columbus got here. And he didn't know what it meant to be a human being. From the revolutionaries to the conservatives, a black united front is what we're about. Yeah. To make another mob, to change another god, an angel from the Lord in ceremonial garb, the big homie in charge, main culprit at large, emerge over the odds, the victorious odds, the talents of Mr. Trotter, a midnight marauder, if there's blood in the water, no stopping the top shotter, I drop bombs, multiple arms like candelabras on a mission, I'm chasing chicken like a chupacabra, nigga, salute your father, I'm headed back to Wakanda after the drama, rappers get medevac to the trauma. To kill a lion separated from the pride, I rule Zion, I am the most hated one alive. A gun was fired, another.
Yeah. Shit, we're like sheep to the slaughter. Everybody's caught up trying to find something to be a part of. Living with our guards up all the time. Forever with the wall up. And breaking through it all never crossed a mind. The world seems smaller. And greatness is withering on the vine. Won't anybody take the lead? It's ourselves we love the least. Everyone seems make-believe. That's the nature of the beast. Hope and dollars and a dream. Working on a staking. Everything you wanna see. Life is what you make it. We all going through the same thing. Going through the same shit. Wanted was to be more poppin' and to see more profit. What's the detour options, ayy? I feel like Philip Seymour Hoffman, less Denzel Washington when people are watching me. If the right amount of likes and follows could make me less hollow, I'd somehow be more complete. But people tend to be more toxic, so we see more gossip and it's tension on the streets. Won't anybody take the lead? It's ourselves we love the least. Everyone seems make-believe. That's the nature of the beast. Up with dollars and a dream. Working on a staking. Everything you wanna see. Life is what you make it. Everybody's caught up trying to find. Living with our guards up all the time. And breaking through it all never crossed a mind. And greatness is withering on the vine. Couple dollars and a dream. Working on a staking. Everything you wanna see. Life is what you make it. No me convence. Están bien, pero ahí tan, no sé, no, la textura es así tan pop y le queda regular, ¿no? The only time that I'm connected with you is via social media. Are you never home? I'm connected right now. You're always on the streets. All you do is work, come home, get your thing, go to hell out. I'm another man. No one can always be kissing under the mistletoe. Eventually you'll be sending each other missiles and wondering just where this will go. Even considering splitting, but neither one of you wanna make. Esto ya es otra cosa. You're building a kettle until the whistle blow. I know if ever I left you, I'd only miss you though. Our love is in a place where there's no time or space. No time to waste on the outside of our divine embrace because of my mistakes. Sometimes we overcomplicate or undercompensate. I try to keep it namaste, but you just got complaints. I say you know me and you told me to get out your face. But you should know you're kind of safe. And I'm proud to say I never just vanish without a trace. Who's counting? Arguments is too many to calculate. I know it's a sweet and sour taste, but when it's good, it's great. Energy and chemistry gets out of symmetry, oh, but we can be good. I'm like Johann Sebastian, the Zohan of fashion, the slow mind, really showing no signs of grasping. Go find a caption to explain the neutron and proton attraction. That's got my wife at home, jealous of my microphone, telling me she's really been missing the smell of my cologne. That I'm too grown to be living this life of rock and roll. That all attention is really starting to take its toll. And not to mention, I really should try to take control instead of breaking and taking her where she hates to go. I know it's because of that memory she cringes. The door
was off the hinges, the curtain shredded the fringes. It's crazy seeing the same image through different lenses. I like to say the price we pay shouldn't be that expensive. If something isn't righteous, it's making you apprehensive. But time is working with us, not against us. And we can be good. Straight with me, never tell lies. Easy as cake, baby, we can be pie. Instead of us tripping, you flipping all night. We could be tripping, jumping on flights, and we should.
Salido. Vamos a ver ahora. Vamos a ver ahora hacia dónde se dirige este Funk Experience. Pero vamos, tengo buena vibra con esto. ¿Eh?
loving you. Do it for me. Fuerte, apretamos fuertecito, ¿eh? Muito fuertecito. No salía que editaba la voz. Pero vaya madre. Irene con Elisa tienen funk. Mona con Alilla tienen funk. El Marcos con la Isa tienen funk. Hate con la Carla tienen funk. Lírico y Crane tienen funk. El Chelas y el Juez tienen funk. El Doble Cero con el Ocean tienen funk. Trae ritmo que te pone bien. Y cuando pinchan garitos las pistas arden. Y cuando graba, graba en la memoria de la gente. Su método consiste en hacerlo consistente. Edificios sólidos no se los lleva el viento. Por eso aún gustan las canciones de hace tiempo. Con Maribal y sus hermanos en la Romareda. El de tú y tus historias y el de solo queda. El exquisito tímpano de fino marfil. El albañil, el docto alfil de mezclas mil. Hoy con Porcel, el escudero fiel. Él tiene la fórmula mágica que eriza tu piel. Si lo sentís como yo al unísono gritar. Es el mejor, un ídolo del rap. Groovy, groovy, jazzy, jazzy, funkadélico. Shubi, dubi, tutti, frutti, energético. Viene de los días en que no se hacían videoclips. Con buenas rimas y buenos beats hacíamos hits. Seguimos líderes porque el tiempo no nos tumba. Va con el rumba, con el rumba, con el rumba. Comprímeme, haz que retumben las Genelec. Lo freak es chic, como el puto Slick Rick. Pero hoy lo que vengo a decir es que la curva es sexy. En el sótano, el melómano, tabaco en mano. Samplea el disco, pone el ritmo y dice tómalo. Fóllalos, gózalos, tómalos, monta el pollo bro, explótalo. Borra los condones con cómodos. Dios es el boss, sí chico. Un MC respetado desde aquí a Puerto Rico. Nadie recuerda el nombre de tu DJ, pero sí del mío. Yes, para proteger el funk, para lo que vino el tío. Mezcla que te mezcla la otra vez, para que suene bien, no para que esté de 10, son. Equilibrio es imposible sobre un grano de arroz. Ponerle el ritmo a mi voz, como un albornoz por los DJs. Dale, que dale,
Hashem sí, R que R, AP vitamina. Por los b-boys y por todos los escritores, yeah. Mezclamos músicas de todos los colores. Style. Seis corcheas, ¿seis? Luego pausa. Bien. Ha enviado cuatro corcheas, un grupo de cinco corcheas y un grupo de cuatro semicorcheas. Lo único que estas fases tienen en común son cinco señales. Espero que alguien esté tomando nota. ¿Qué nos estamos diciendo? Parece que nos intentan enseñar un vocabulario tonal básico. Es el primer día de escuela, amigos. ¿Cuántos en la tercera fase? Estaba guapa esta de protector, ¿eh? The funk.
Canturreos, ¿no? Es que estaban en el aseo. Vamos a ver. Sí, ¿no? Al propio Casey O, ¿no? Vaya tío. Suena bien. Bien. Suena gordo. Ricardo. Funk es el sitio. 2020 es el año. El funk es el motivo.
Instinto animal, el fofón. Si hip fuera de chicas, yo sería un travesti, me explico. Tengo dentro el hip más el hop, el orden de la suma altera el funk. No es lo mismo Pop James que James Bond. Algunos no sabemos bailar, qué petardo. Aprendo rápido, gato pardo. El corazón de la tortuga a veces es más rápido que el del guepardo. El trippy, mejor, qué bello en el club. Mucha droga, en serio. King Kong, depilado del bebercio. Ya no me quedo en la parra, ahora me la bebo. Si las hormigas forman fila, osos hormigueros las esnifan de una raya. Rumba peta discotecas, bailan las morenas, bailan las avispas de ojos azules que no pican pero pecan. Se hace tremendamente raro escuchar a Chelas y que no te deprimas automáticamente, es curioso. De choco caliente, menta fresca. Los ingredientes de esta receta perfecta. El mundo es un zoo ilógico. Yo en él, un puto protozoo minúsculo. León hambriento de la sabana. Mirando el culo de esa jirafa africana. Monos sin jaulas, queremos salir. Hacemos vudú. Gorilas en la mist. Vampiros nocturnos, ávidos de sangre espesa. Búhos y lechuzas con pupilas dilatadas de fiesta. Animalada, esto es una zuncarrada. Soy un hipopótamo, especie amenazada. Pocos quedamos, pocos somos los que amamos. Por eso mismo, soy más animal que humano. Del rap un yonki, voy nada de tranqui. Haremos el saltimbanqui, el monkey, funky, punky. A pesar del cacho raro del otro, mola bastante. El sample es la posibilidad de un collage sonoro con sonidos preexistentes que surge a partir del momento en que las máquinas pueden reproducir fragmentos de canción varios a la vez. Es como el hecho de sacar las cosas de contexto y empezar a utilizarla en otro contexto es exactamente lo mismo que pasa con los vinilos, lo mismo que pasó con el rock and roll. Es decir, la manera de tocar Hendrix de la guitarra eléctrica redescubre otro instrumento, ¿no? Es decir, la historia de la música del siglo XX es un grupo de negros inventando un sistema musical y un grupo de blancos escuchándolo de la casa al lado, copiándolo, haciéndolo famoso. ¿De dónde viene esa pastosidad en el sonido? ¿De dónde viene esa densidad orgánica del sonido? ¿Y a quién se le ocurre? ¿A quién se le ocurre establecer un discurso artístico con fragmentos de discos? El hecho de que todo lo que te rodea puede tener un valor artístico es un concepto que ya venía siendo trabajado en las artes plásticas. Espectacular, War is Bone ahí. War is Bone.
Cruzamos miradas en un espejo público. Te dije, nena, sálvame con tu estilo único. Tiempo para un café, reina Nefertiti. Y tú dijiste sí, como en Sex in the City. Hablamos de cocina y de si amar es para siempre. ¿Qué tal nos fue a los dos en la ruleta de la suerte? Dabas la impresión de haber vivido 7 vidas. No creí que te pudiera impresionar con mis movidas, porque tú eras una chica, liga de campeones. Posé mi mano en la rodilla desnuda que asomaba por el roto de tus pantalones. Y entonces preguntaste cuáles son tus aficiones. ¿Lo sabe? ¿No lo sabe? ¿Qué apostamos? Me suena el grupo pero no he escuchado nada. Vamos, que supongo que trabajarás entre semana. Y dije, tía, mi poesía es bien remunerada. Sentí mi corazón arder como un águila roja. Sensación de vivir, pensé, boom, la cuerda floja de este crimen perfecto. Se tambalea, el camarero se acercó y soltó tu cara me suena. Y tú dijiste, cuéntame, ¿qué oficio ser poeta? Te dije, pronto lo comprobarás. Si me dejas, describo con detalles lo que vemos en las calles. Mujeres desesperadas y mentes criminales. Mucho Walking Dead y muchos jóvenes perdidos. Soy el último hombre en la tierra con este estilo. Un expediente X, yep, un romántico. Uno para todas a este lado del Atlántico. Dijiste, no exageres, pero qué gracioso eres. Podemos seguir hablando la semana que viene si quieres. Yo te dije, mortal, te acompaño hasta el portal. Y en el círculo de tus ojos vi un brillo especial. Dije, quiero volverte a ver. Dar un paso adelante, concédeme un vis a vis en un sitio elegante. Cenamos el jueves y luego nos vemos una serie. Y tú dijiste, como quieras. Yo es que no veo la tele. Ella no veía la tele. No. Ella no veía la tele. No. Ella no veía la tele. No. Ella no veía la tele. I fell in love with this ill chick. This is a girl plays hard to get. Yes, I fell in love with this ill chick. This is a girl plays hard to get. Yes, I fell in love with this ill chick. This is a girl plays hard to get. Yes, I fell in love with this ill chick. I got her name and her number. Te daré información de primera mano acerca de Dios. A Dios le gusta observar. La verdad es que me ha ido ganando el tema con las escuchas, ¿eh? Porque decía a lo mejor como demasiado suave, ¿no? Dar como una sensación de suavidad para uno que uno puede esperar de KCO, pero mucha madre, tío. Es un bromista, piénsalo. Dota al hombre de instintos. Os da esta extraordinaria virtud. ¿Y qué hace luego? Los utiliza para pasárselo en grande, para reírse de vosotros al ver cómo quebrantáis las reglas. Él dispone las reglas y el tablero, y es un auténtico tramposo. Mira, pero no toques. Toca, pero no pruebes. Prueba, pero no saborees. Y mientras os lleva como marionetas de un lado a otro, ¿qué hace él? ¡Se descojona! ¡Se parte el culo de risa! ¡Es un payaso! ¡Es un sádico! ¡Es el peor casero del mundo! ¿Y adoráis eso? ¡Nunca! Yo tengo los pies sobre el mundo desde que comenzó este puto juego. He alimentado todas las sensaciones que el hombre ha querido experimentar. Siempre me he ocupado de lo que quería y nunca le he juzgado. ¿Por qué? Porque nunca le he rechazado. A pesar de todas sus imperfecciones, soy un devoto del hombre. Soy un humanista. Puede que el último humanista.
Está guapo, ¿eh? Nunca hice rap para destacar en el mundo del rap. Hice rap porque era en lo que destacaba. Nunca luché nada, brillé porque brillaba de verdad. Por eso no sé aconsejar y mi opinión no vale nada. Siempre me creí especial, nunca por encima de ningún chaval, ninguna chavala. Siempre fui de cara, de corazón y nunca malas. Eso sí, me lavé las manos de vuestras cagadas. Mi inteligencia tiene taras y mi letra es de las caras. Es que mi esquizofrenia baila como Sara Varas. Atravieso claraboyas, vi hombos y mamparas. Sí, soy luz, me buscabas. Yo no lleno salas, ¿qué te pensabas? Siempre tuve madera, nunca suficientes tablas. Siempre una carrera, nunca metas claras. Siempre una barrera, siempre una balada. Siempre. Ahora sé que mi sinceridad es suicida y mi sabua hace agua y sed del corazón por el desagüe. La muerte segura, échale angostura al pisco sagüe. Dame dudas y todo lo que soy a la mierda. He sido Jesucristo, he sido Judas, Edmond Dantes y Conde en Montecristo. Y después de lo que he visto, calcula cuánto crees que vale esta armadura. Especula, no hay cura. Sigo haciendo rap, mejor que esos guláis a los que aduláis. Pura mierda sin cortar, sin pasta, sin público y sin censura. Ventajas de ser un marginado, esta es mi cultura. Como yo la entendí, a ti te la suda, ríete. Yo tengo sutura en las comisuras. Quieren comerse el mundo y el mundo es basura. Tengo el alma al queso, en las manos pintura. Santi V, Carlos Porcel, R de Rumba. No hay nada que hacer, solo una pregunta. ¿Lo ves o no lo ves? Lo mejor de aquí en un track. ¿De aquí de dónde? De Alicante, Zaragoza, ciudad. Es cierto, no paramos nunca, insisto. Nada que hacer. Si sabes de boom bap, ¿lo ves o no lo ves? Afirmación rotunda. Rap, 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 yolo. ¿Y su ramatillo con el Santi V? Aquí pa'l... Parliament Funkadelic, George Clinton, Zappy Roger Trutman, George Benson, Aretha Franklin, Isaac Hayes, Bill Withers, Al Green, Marvin Gaye, woo! Roy Hargrove, Herbie Hancock, Bob Marley, Michael Jackson, Bob James, Hubert Laws, Miles Davis, James Brown, Otis Redding, Maceo Parker, Stevie Wonder, Prince, Robert Glasper, Benny Warren, Los Meters, Los Temptations, Coltrane y Oscar Peterson, Public Enemy, Quincy Jones, Willie Mitchell, Kraftwerk, Nina Simone, Ohio Players, Sly Stone y Los Crusaders, Millie Jackson, Astrid Gilberto, Zimande y Minnie Riperton, Robert Washington, Barry White, Curtis Mayfield, Barrabás, Sergio Mendes, Donny Haraway, Bootsy Collins, Idris Muhammad, Celia Cruz... The Funk, baby. Pues sí, pues muy guay, ¿no? O sea, me ha molado, me ha molado. Me ha molado, me ha molado. Me ha molado, fam. Porque sí que sospechaba o tenía yo un poco a lo mejor el temor de que pudiera hacerse muy repetitivo, de que instrumentalmente pudiera clavarse un poquito, pero más o menos lo sobrellevan bien. Hay temas muy distintos. Las colaboraciones están todas bastante on point. No sé, ¿sabes? Un 8. Este se lleva un 8 también. Se lleva un 8 porque hay grandes momentos. Y nada, familia. Tenemos un par de días un poco de vida social más a machete. Probablemente esta noche hagamos otro pase. Hagamos algo, ¿no? Nos pongamos aquí unos temillas de whatever. Y así algo caerá. El que caerá, amigo, quién sabe. Pero sí, algo haremos luego a la noche. Y ya está, familia. Muchas gracias por estar ahí, por echar el ratillo conmigo. Abajo tenéis el Patreon y tenéis toda la vaina, todas las redes y todo el rollo. Y let's move, familia.